Manchester. Doors are closing. Next station, Dover. அன்பு கூர்ந்து உங்களது உடைமைகளை கவனிக்காமல் விட்டுச் செல்லாதீர்கள். சந்தேகத்திற்குரிய நபரை அல்லது பொருளை நீங்கள் கண்டால் எங்கள் ஊழியர்களிடம் தெரியப்படுத்துங்கள் அல்லது ரயில் கதவுகளுக்கு பக்கத்தில் அமைந்திருக்கும் அவசர தொடர்பு விசையை அழுத்துங்கள். Doors are closing. Next station, Clementi.
Palit nga na tag-McDonald's at kaon sa balay. At doon sa trato kayo kaya sinasilip ko. Lahat na po kung saan. Ano na siya lunch. Ayaw. Yan tinogo. Baby, all that I want. And I'm feeling hard to believe. Dagan gani, ganan ko diri layo lang sa ako lagi. Ulan. Ah, nagulan dahil siguro ba dito diri mo. Ulan oy. Dagan mga kon mo dagan kag mapilian. Nagtaligsik lagi. Nama ko na ko'y payong. Short man ako man ako man nag girdle. Offer ganyan. Silas. Yan, iba yan dito. Ano pa yan? 因为这个好多都是买给小朋友的， Bra 刚刚翻译的小朋友他们都是2块钱去买那个。Short, ano ba nag-short? Mula sa ganyan kulol mo. Oh, faded siya. Ano siya, kuan ba? Sak ang hangin, oh.